Honó fool deikkó dola no mariba, gúra fuain lagai no diba. Honó osara bisara manúic deikkó insa no goríba. No buzó né ki de? Honó berozgar manúic deikkó híbare ki no goríba, beizzoti no goríba. Aziya tuñí tuáñgor háilla tuñí gorib. Miya bibi bát háito boiccí de, onora fúinno no zani, añí ager wazot hoilam. Beça beçi bát háito boicce, beça marketottú aiyé boóñce gái. Ettór mazé fokir uggúa hoódde, "Ó Allar bonda, itar mazé honnúa asé hoói faro né?" Hoódde ni, "Aziya tin ottór aiccá, beçor san loi, piçor san loi bazi giyói. Añáre faille ekká duwa hána doó na." En hoibar fáñti fáñti bibire hoódde, "Ya, molla ainnódde durus kurar rang, hoitor boinna, ín mui no háim, no háim, manúic ibáre de goi, manúic ibáre de goi." Ó aikká boddiyar musolmanor tuáñgor, tuáñgori no táibo. Ó gorib, tuáñr hañsé gorib ó daim kaim no táibo. Allah Rabbul Alamine zomin iyanor mazé ek kora zomin 50 lak tikka girosore aziya, one ze ek gos sara bana félli ki no félli, iín Allar kudurotir nezam. Ek korar giros no accíle tare boro boro kumpani banai ki no bana, banai de. قادر قدرت تو داری هر چه خواهی آن کنی، زنده را تو بے جا کنی، مرده را تو جان بخشی. قادر قدرت تو داری بر کمال، انت ربی انت حسبی ذوالجلال. Allah Rabbul Alamine ze monan gorí fare, goribe, gurbot óile aró perecan no óiba. Ó tuáñgoijja bái, aikká boddiyar tuáñgoijja bái, tuáñgori loi tui gomon no goribi. Ki diye goi de beçire ki hoiye de? Ó bái, buzón na tui? Sukkola lal óiye hanot de? Tar na ainno aró thanibar thaim bout asé. Beçire hoódde, "Añálla ainno duwa basi basi buktorar gusso, rangor gusso iín háitam no, fokirare de goi." Beçiye hoódde, "Ere hoódde cittu anom boi na, tui iín hoó na." Beçire hoódde, "Matos kella uri tui ya, tui ya, tui beça na, añí beça." Hoódde, "Tui beça ari za, diya goi." Maiyafua zaiyaró mogorifor ekka ekka andaijja thaimor mazé baár mikká doroza hólai. Hádde zaiyaró engori bason uite loiyaró saádde, maiyafua saibar fáñti fáñti biyúñc ói fori giyé goi. Ó Allah, etónot beça duñri aibáre ó duñri tottú ki óiye buli hoi. Maiyafuar matár mazé faní taní diyaró úñc gorí baade fusár lor. Hoódde kiyá no óiye de? Hoódde ibá zibá maito aiccé ibá honnúa hoói faro né? Hoódde no farom. Tuñí more biyata goijjó na biyata goijjó? Hoódde biyata biya goijjóm de. Ibá mor foóila beça. No buzó né ki de ibá ki? Ibá mor foóila beça. Ibá duniyar mazé ibáttun bazaror mazé 10cán duan accíl. Baade doriyar mazé 12án zaáñs accíl. Ibáttun market ore Singapur bengor mazé thiañ accíl. Eddin moóirottor thaim ibár mazé, ibár dorozar mazé fokir uggúa aái foóñiccé gái. Foóire bát maiggé bóli ibá duanottú accíl de. E foóirore rati mari aró félai dil de. Foóire zaibar cómot mazé hoiyé de, "Ó Allah, tor bondare tui bekkúlun diyos, mui tattún duwa bát maito giyóm de, more lati mari félai diye." Hén hoóille tolla, Allar zate pake tare gottí gottí doriyat gile bút dubi zargói, marketor mazé oin dóri zargói, Singapuror bengor thiañ sún zargói. En gottí gottí Allah Rabbul Alamine tare eddur gorib banai de. Ar eddin more dhaki aró hoódde, tolloi aró beci aiyasi kúcire zindigi goijjílum. Tore aziya bát dibálla, hóor dibálla mottú kessú nai, mottú maito nela forer. Aziya mui tore kúcir sáte talak dómor buli hoi. Endilla cúndoijja beçire talak di aró tuñí faiyó de, ibá tar beçire. Hotá buzí faijjó né bái? Hé? Tuáñgor loi gomon goríba né? Hén hoiyóre ar ite niya cúdda félai hoódde ya. Tor beçaiye lati maijjíl de, ibá honnúa hoói faron né? No buzón né ki de? No buzó? Tor beçaiye lati maijjíl de, ibá honnúa hoói faron né? Tor beçaiye lati maijjíl de, moóirottor mazé bát maito gilum de. Tin ottór wa cábul laiggé de wa. Tor beçaiye lati mari félai dil de. Allar zate pake dire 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 dire. Allattún honó ekkán muckil asé né? No mate zuwa? Hoó na, Allaye honikore 10,000 miliyon thiañ dile honike dóribar asé né? No mate zuwa? Allaye manúic uggúattún doulot bekkún hári loi felaile honike hoibar asé né? Etolla tuáñgori loi aró borai no goríba, gurboti loi perecan no óiba. En hoiyóre ar maiyafuare hoódde híba ari mui. Allar zate pake tar don doulot bekkúnore girós banai de banai, tar bukor bibir foijjonto more girós banai felaiyé. Etolla honi gorí hínsa goríbar asé né ze? Hono lainor mazé hínsa goríbar nái. Bái o muhtaram, buzurg dosto, ekka boddiyar musolmanor jomaat ól, goribor izzot goríba, goribore rahám goríba. Tuáñr górot zodi giyé de óile hon cókol loi za tuñí hoi no faribá. Hon cókol loi za? Allar bonda ókkol, duniyar mazé kutub abdal 400 foijjonto asé. Hó cót foijjonto ze? Hujjatullahil Balegar mazé musonnefe lekédde, Allah bóle, Louhe Mahfuzottún honó ekkán faisala gorí baade, Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha óile sino no za? Merajor hádisor mazé ulamaye keram ókkole hoi fare, entehár boroi gas. Nobi hijrotot gil de eçe Sidratul Muntaha zai Jibril Amine tiyai tai. Allah hoódde, aiyó, aiyó, Muhammod, tuáñttu honó forba nái. Tuáñr juta mubarek loi arcor uore uçó gái. Añárar nobi Meraj gilo, Jibril Amine fuañti hoilo. Añárar nobi Meraj gilo, Jibril Amine fuañti hoilo. Sidratul Muntaha zai Jibril Amine tiyai roilo. Allah hoódde, aiyó, aiyó, Muhammod, tuáñttu honó forba nái. Tuáñr juta mubarek loi arcor uore uçó. Isa, pegambor hádise pakor mazé formadde, ze honó uggwá musolmanor morotfua zai mari fare, duan besi fare, duk dak gorí aró cúndor gorí hamai, tinnúa mala fua yáto duwá mala fuare fali kuli zodi hóorot diyé de óile, ki hoiyé de? Tinnúa yáto duwá mala fuare hábai lobai, coriyot mutabek solai zodi hóorot diyé de óile, kal kiyamotor moidanor mazé aññí loi, maiyafuar baf loi aró en óiyum, en óiyum. Hotá buzí faijjó né ze? Ki hoiyé de? Honó uggwá morotfua mela fuaye perecan no ói. Mela fua bar zodi fali kuli aró dhoóñr gorí aró zodi duwá ba tinnúa mela fuare fali kuli aró dhoóñr gorí zodi hóorot diyé de óile, kal kiyamotor moidanor mazé mela fuar baf loi aññí pegambor loi en óiyum. Ekka pegambor hísabe ekkena gorí kuthá ekkán ekkena usol táibo. No buzó né ki de? Mela fuar baf yá ekka tham lama thalat táibo. Ó ekka boddiyar mela fuar baf. Hotá buzón né ze? Mela fua ede nam muhala no goris. Kal kiyamot duniya yanottún bekkúnottú zoó foribó. Foribó né ze? Foribó né? Niki no foribó? Hozorot Abu Zar Gefari roziyallahu taala anhu, Hozorote Fatema roziyallahu taala anha kobor kuitto giyé de, onora waz no fúno né ze? Kobor hoódde Hozorot Abu Zar Gefari, أتدري يا قبر من الذي جئنا بك؟ هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه زوجة علي، هذه أم الحسن والحسين. Mora foribó né, hoborot za foribó né? Ó murobbi, hoborot zaga honnát diba de, fuare dahái diyo né? No mate zuwa. Dahái no do. Ó fut, mui zodi moron de óile, Sakki farar hoborstanor enda gattola lagai daraicce na, ó fut. Óiyo na? No mate zuwa. Zodi hoboror mazé zodi fiça no háito mone óile, Allar pegambor hoiyé de ín gora foribó ki no foribó? Foribó né de? Hobor hoiyé de íba buijja, íba nobizzer fua, íba Sakki farar dhoóñr manúic, íba bor farar rukata, ó baade kessú no manibo. Allar pegamboror zer fua, Hozorote Fatema roziyallahu taala anha, hon Fatema hoibar no ze? Fatemare sino né? No mate wa? Janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teddu ujja thaimot cúndor gorí fúinno zano, Hozorote Fatemar górot zai foóñiccé goi. Hozorote pegambor yar agottún, Fatemare zaibar agottún, góttun eile giyé goi, pegamborottún bul laiggé de. Beci duk gorí dormo yián aikká mondu bosi dom foóñiccé de. Óine ze duk faiyé né dormo yián? Pegambor Huda Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jongo Hóndokor mazé, beçor mazé fattór bainné, bainné né ze? Fet uzu gorí no faredde bukke, pegambore fattór bainné de, moidane Hóndokot zai hon kura kurer, nobire feçote fattór bainné, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare 100 zone háito. Hoçé de Hóndokor lorait, Gozuwatul Hóndok hoó de íba, Gozuwatul Ahzab hoó, alem ókkole buzé, onoráttu buzíbar dorhar noó. Goduwai Hondokot zai hon kura kurer, nobire feçote fattor bainner, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Jabere zai aste gorí Rosulore dhahailo, Rosulullah sáhaba keram beggún foti anilo. Jabere to cormai cormai górot gilo, nizor bibi hána nai zane beggún guccailo. Moidane Hondokot zai hon kura kurer, nobire feçote fattor bainner, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ze hánare cót zone háito. Islam dormo onorare eéñte mucre buijjó né ki de? Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah feçor maze fattor baniyaró. Hoine de? Sallallahu alaihi wasallam no hoiba né ki de? Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah feçor maze fattor bani Islam dormo ekka hoddí ammaze foóñsai di. Allar pegambore bát hái no fariyaró, wacá ói giyé de góttun eliyaró. Góttun eli hoddúr zaiba de saádde Abu Bakkar Siddik sáhebil gar. Gator fuaijja Hozorote Abu Bakkar Siddik. Saádde obazi ókkol rastar maze tiyai roiye. Ya Aba Bakkar, ó Abu Bakkar, tui kiyólla rastar maze tiyai roiyos? Ya Rosulallah, búk laiggé de rastar maze tiyai roiyum diya. Etún maze pegambor Abu Bakkaror fúañti roiye, hoddúr zaiba de Umore tiyai roiye, Umar, engori kiyólla tiyai roiyos? Ya Rosulallah, ze size onore góttun elaiye, size iyane more góttun elaiye. Hotá gom gorí buijjó de ya? Moksodot foóñsiba goi de ekka durottún, añs ekka durottún loile, hotá buzí faron né de, medikka hoi fuccá odi iri zuwa. Alu gula ekka bec no foribo de, noile murubbi sáb. Tara tin zon zaiba de Hozorote Abu Ayyub Ansari rodiyallahu taala anhur górot zai goille goi. Dhak marer, e góror maze Abu Ayyub Ansari asé né? Bibi hoódde, "Ya Rosulallah, Abu Ayyub Ansari nai, ghar wala mojud nahi hai." Etún maze bibi hoódde, "Ya Rosulallah, ghar wala nahi hai, ghar wali to mojud hai." Gór wala no táile honnúa óile asé? Gór wali asé. En hoi baade Rosulore thánda faní hábai, sóol uggwá do gorai, ruthi loi aró gusto loi hábai. Pegambore ruthi dó gusto Hozorote Fatemalla di biçaiye. No buzó né ki de? Hozorote bibi Fatema rodiyallahu taala anhar górot zai foóñsir goi. Baf zadde bái hóbor fai aró hoódde, "Ó baba, bar kule ekkán agori tíyo na, tuáñr saddor gán ekká melam mari do na." Ki hoiyé re? Ona lorasora kiyólla goró, céc gorí diyum né ze? Ona 2 gónta ói céc gorí di na, keén hoó? Lorasora goillé céc gorí diyum. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anhare bafe dhak marer, "Ó zi Fatema, górot asón né?" En hoiyé matro Hozorote Fatema hoódde, "Abbu, one bar kule tágo, one saddor gán ekká melam mari do." No buzó né ki de? Etún maze saddor melam mari diye abbu ela golo gai. Abba, góror maze hoor accíl de yián, hosor óiye bóle dudiyum, hoor nai de etolla góror maze boi roiyum diya. Ki nai de bóle ze? Ó baade, atikka ide kurban uggwá hoor di no faille, añárar beçiyain de to ekkuare 12 bosór tobba bile. Bagene ze, ki beça uggwá loiyum de. Añí bana onor goi, añár goi hoó. E maiyafuaindor adot. Ebbe zindigi bór e beça tíya ebbe hoor ebbe baf marot diye fán gorí, hóde beça ibá tui zindigi bór ek zura hoor no failum de diya. Hozorote bibi Fatema, ó ekka boddiyar maiyafuain de fúnor no hono meki giyé hono óibo. Asé né de maiyafuain? Ekka boddiyar musolmanor maiyafuain. Tor jonnotor sordar óibo de Hozorote Fatema. Ibar gótona fún. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha hoor nai de bafor saddor berai baade, ai baade bafor muntu mosollat boiccí. Etún maze bafe hoódde, "Abbu, onor zamai Ali góror maze nai, añí góror maze boi roi de hoor nai de etolla." Etún maze bafe hoódde, "Ó salla Fatema, mosolla uthá." Ó ze Fatema, ki tul? Mosolla tul. Mosolla tulibar fúañti fúañti mosollar tole cúnar dó cáñdi ókkol tal maijja. No buzó né ki de? Hozorote Fatemare hoódde, "Ó ze Fatema, tottú zodi mone hoódde cúna yián loi loi faribi, zodi mone no hoódde óile tor bafor dóilla gurbot zindigi gorí faribi." Keén Fatema? Etún maze hoódde, "Abbu, añáttu cúna yián inor dorhar nai" bóli ói juab dibe. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha keén nekkar maiyafua asó? Ekka keén nekkar né beci nekkar ze? Hozorote Fatema zettót maze moidane mahcor Zai foóñsibo goi, etún ammáde Hozorote Jibril dhak maribo, Ful Sorator gañçor máze. Hozorot Fatema Ful Sorat far óibar thaimot Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam zai foóñsibo goi, "Ya masharal ambiya, ya auliya, ya ulama." Ó ulamaye keramor jomaat ól, abdal ólor jomaat ól, kutub ólor jomaat ól, nobi ólor jomaat. Kiyamot foijjonto ekzone ekzonore muhabbot goribo. Bekkún tui Muhammador bútore golaiya asé, tuáñr nam Ahammad, tuáñr nam Muhammad. Rosulor nam hoón de? Duniyat ekkán Ahammad, arekkán mane Muhammad. Muhammador maana? Muhammador maana óilde, kiyamot foijjonto Allar zate pake duniyare banaiye lota. Allar zate pake Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore zeén gori tarif goijje, zeén gori kiyamot foijjonto honike Rosulore tarif no goribo. Muhammador maana, Ahammador maana, Allar zate pake duniyare banaiye lota, duniya pake foijjonto tui Muhammode añár zeén gori tarif goriba, ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duniya pake foijjonto honike zeén gori tarif no goribo. Tóile Rosul Allar nozdik ekka ekka dami ni beci dami de? Hé, uggwá dami maincé Mokkar maze 13 bosór, Modinat zai aró 10 bosór, eén gori waz dua hoi, manúic ókkole no mane de, yián niki Rosulor hosuri, niki maincór hosuri de? Aró hoile buzi fariba. Añára sóde ekkán bole zaga, yiánottú uggwá uth biyari Mokkar maze uth beci dói. Óra ki no bái? Mokkar maze ki beci dói asé de? Beci dóngor taimman failla, montore kule ki beci dói asé de? Kurbainna goru beci dói asé de. Añára tola manúic ibá Mokkar maze uth beci dói asé. Mokkar maze uth beci dói asé. Mokkar maze boro goddar, Mokkar boro dami, Mokkar boro maru, honnúa accíl de? Abu Jahal, Abu Jahal no niki de? Tarettór goddar, tarettór dami. Mokkar maze kiyé no accíl? Allar nobiye bole de, háñt motto tar góror maze tare ki goittó ki? Dawot dito ki? Komot tobe, háñt motto añára honó uggwá maincóre nomaz foribálla duibar tinbar dahái de asé né de? Allar nobi zaibar sót foribálla Abu Jahal fotór maze kara kuri di, óttorke siri dil keén goríbálla luwa, foribálla bole. Rosulore barai loite faijje, izzot gorer dua. Etún maze hone fori giyé goi, tar garar maze te fori giyé. Abu Jahal uth bekkún kini loi félaiye, hattú kinne de. No buzón niki hotá? Uth biyari ibá hon decor? Añára sóde decanottú uth biyari zettór maze Mokkar maze uth beci dói asé. Mokkar boro goddar, Mokkar maze boro dami accíl Abu Jahal uth bekkún kini loi félaiye. Uth bekkún kini bade añára sola manúic ibáre hoódde, "Ó bái, ek mac bade tuáñre thiañ diyum, yáto ek háfta bade thiañ diyum." Uth baikka loi félaiye de zuwa, nogod loiye de no. Hodin bade dibo hoiye de? Ek háfta bade thiañlla aito hoiye. Ek háfta bade zettór maze thiañlla házir óiye. Hoódde, "Añí taile aijjó thiañ foicá mutain gorí no farom, muhaiya gorí no farom." Ene na, na bole kitabot leké de, dui tin motto giyói. Ettór maze gono gono za cúru óiye. Ettór maze añára zana manúic ore hoódde, e Mokkar zominor maze añí Abu Jahal ttún thiañ bade honó beçir fua nai. Ar fas zodi thiañ mai tore baijje ar atte luba gorí di félai. Yá tattú ki asé zuwa? Hókumot asé. Man nai loi no fare, decor hákem loi no fare buli hoór te Mokkar ki zuwa? Raza. taré boro sáza dibo de yián te hoi no fare. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Mokkar mazé duk ókkol bec dil dóre Abu Jahil boro duk dóri aibó. Yahá tak ke añára fúinno, Rosulor matár uore uñçor foñsa zura tuli di, Allar nobi sóidattún uçí no fare. Ettór mazé Abdullah bin Masud hoódde, mui yó hoódde mosjide haramor bútore asóm. Hoódde Allar nobir matár uore uñçor zura tuli di, pegambor sóidattún hoódde uçí no fare. Ettór mazé hoódde, dóri dóri Hozrot Fatema ziba hoilla zera zer fua accíl, Mokkar mazé Rosulore mariyé suriya no accíl, azi gile ói tuwaiya no accíl, fulla gile baf tuwaiya no accíl, mottor sair bosór fua accíl uggwá bibi. Hozrote Hodijatul Kubra Allar nobir wahir douror cúrur mazé ratiya hosom górot no táito, ó gas uggwát zai aró etekaf loito. Keén nekkar bibi. Allar nobi jonabe Rosule Makbul sallallahu alaihi wasallamor zerwa sair bosór aró Hozrote Hodijatul Kubra góror mazé boi bole ratiya bole Allar dorbaror mazé hañdi hañdi táito. Ó Allah, mor hosom aijja toré razi goríbolla gottú bair ói giyé goi. Mor hosom azile mui baade tuwaiya nai, morile mui baade fuaingún baade haroiya nai.